Bye. Euro in posto a fondo. Parte è la euro di 1903, do qua euro in posto a fondo de unicio. Ocasis io tre grava en costa inizia. En costa inizia en la euro 1903. Instruistino Antonia Josicic verkis tradukis la romanum de unu tiam fama instruistino, kiu fondis ankaŭ la unuan enterigan societon en Zagrebo, en Kroatio, kaj kiu nomiĝis Milka Pogačić. Milka Pogačić estis direktorino de Antonia Josicic. Antonia Josicic estis instruistino en Kostajnica. Ŝi instruis manlaboron kaj matematikon, mi kredas. Kaj en tiu tempo do Antonia Josicic tradukis kaj per propra mono eldonis en Kroatio 1903 tiun verkon kiu nomiĝas Konfeso. La enkonduko al la verko venis el la plumo de Mavro Spitzer en aŭgusto 1903. Antaŭ ol verki tion, Mavro Spitzer veturis al Kostajnica kaj renkontiĝis kun ŝi en tiu eleganta hotelo de Kostajnica, tiam nova, ŝajne. Do, Milka Kovačić, la direktorino de Antonia Josicic, neniam sciis, ke tiu ŝia libro aperis en Esperanto. Sed tiu libro estis tre grava por mia historio, ĉar tiu libro iel venis al Ĉinio, kaj tiu malgranda libreto el Kostajnica, presita per la mono de tradukistino Antonia Josicic, estas la unua libro de kroata literaturo kiu estas tradukita al la ĉina lingvo. Mi trovis tiun informon en la historio de Cina Esperanto Movado, kaj tiam mi petis mian Esperantan amikinon, ĉu ŝi vizitus trezoron de iu Pekina biblioteko kaj esplorus, ĉu la konfeso troveblas en la ĉina lingvo. In Pechino. Tu e tio estis granda detettiva laboro, no? Eh? Imagu se mi petus vin iru en tesoro che serciu ion, no? Eh? Do, si successis. Iu tage, el mia facsilo, el mia officeio en strato Mislav, venis sulla papero tre strangai simboloi. Estis G. Kai sur la lasta pagio estis la informo mi successis trovi la libron La Confesso en la Cina, kiun vi serĉas. Ne estas permesate elpreni la libron el la tresoro, sed estas permesate faxi el la oficejo de la direktoro, kion mi nun faras. Eble la papero ne, la presso ne estos tro clara, kiu estas vere, sed jen venis per faksilo mesaĝo de la trezoro de tiu certa biblioteko en Pekino pri la unua kontakto de kroata literaturo kun la ĉina. En tiu tempo ni ankoraŭ la eldono aperis en Shanghai. Kai en tiu tempo ancora oni ne en la cina lingvo ne tradukis frason post fraso. Sed por havi nur informon, oni rakontis la enhavon de la ĉapitro. Ĉu ne? Tial ĝi estas tiel malgranda. Kai tiu libreto La Konfeso
estas fakte krim romano. Estas la romano pri la unua emancipita virino kiun murdos ŝia edzo, kuracisto. Do estas detektiva la romano komence de jarcento, feminisma verko, absolute unika. Kiam mi trovis la ĉinan spuron de ĝi en la nacia biblioteko, mi turnis min al faco pri pedagogio, char Milka Pogačić estis granda croata pedagogo, en filosofia facultato, kai unu professoro estis ege cortuscita, li diris nun tempe mal multai homo scias iam pri Milka Pogačić, ni studas shin cadre de historio de pedagogio, kai mi verkis unu libron pri ŝi, kai li sendis al mi la libron. La libro estas ĉi tie, mi forgesis ĝin prepari por vi, sed nur ke vi sciu, la persono kiu verkis libron pri Milka Pogačić ricevis la informon ke ŝi estis la ponto de kroata literaturo al la ĉina. Kaj kiam mi poste telefonis al li, sekretarino informis, sinjoro profesoro mortis. Do, mi ĝojas, ke antaŭ la morto li ricevis la informon. La tradukisto de tiu verko estas Veng Hang. Veng Hang. Multe da energio mi bezonis por trovi kiu estas Veng Hang. Kai kial ili tiom multe tradukis? Ĉinoj en Shanghai.